drugari, ja se zovem Milan, dakle ja ću biti vaš šiper. Svi na sivome sedite, nemojte prolaziti s jedne strane čamca na drugu, da ne bi izgubili balans, to je ravnotežu čamca. Ako nekada budete žele da se zamijenite mjesta, ako je strana gdje bude mirna rijeka, zamijenite se ubrzacima, nemojte ustajati, praviti nagle pokrete, da ne bi znači izgubili balans, to je ravnotežu čamca. I cijelo vrijeme sedite na sivome. Noge držite pod onim konopima cijelo vrijeme. Kako? Tako da se osjećate stabilno i sigurno nećete ispasti čamca u rijeku. Onda sam rekao, pustat ću njih nizovi koji ih jebi. Kad ne jebu nikoga, direktor misli ja sam direktor, ja sam policajac. Ko vas jebe? Ne čujem od teba. Pa zar si mi na pravcu tebe ne čujemo? Jesi ikad rekao da te mi nismo poznali? Ne to. O, braće moje, stanite malo. Evo ulje, voda nosi tamo. Djevojku da nije pili. Koju? Evo,
tri! Hoćemo, 3 onda. Tri ćemo. Nema, aj sa sutek, nema. Naćemo. Zabrat ćemo, ja. Nju jeftino prodao i evo, daj vam džaba na ovo. Kad će žabe da pređe, neko vas uzem. Tako je, bio ćemo tako. Ama ona zuri, niče, ne smate mi da pređe sama. Jesmo se sjebali. Tek hoći sad njemu. Dajde slikamo. Ne treba više, da brzina. Pa nijećemo. Samo za tebe. Pa ima jače. Ma panijeće, ova 2 i njihov ćemo. Pa nemoj njihov. Nemojte život. Ja više nemoj. Ja više. Lezi, ajde ti iznesem. Ajmo. Da te teganimo. Lezi, ajde. Može. Ajmo. Samo polako. Ja. Ante kola. Nije to taj. Lijevo. Lijevo. 9000, ja. Ovaj, Pusti. Eto ga. malo je bio. Pa rekao, vola djeć, ja. Viče, vole što napred. Neće, čovjek samo daj da lekne kola da. Ja volim gledat da je banki suplju. Ja, opet jebno s ljudima. Lako ko vi. Tako te ja volim gledat suplju. Viče da ga protestiraš, što ga bolan protestiraš? Plava, što sam pobjegla plava? Treba slika. Ej, svaka čast. Nemojte sve zamjeriti. Hvala. Hvala.